Tiffany bos, belum mah. Oh. Dapat nih bos. Bikin luka. Strike nih bos. Bikin luka. Berapa tuh? 6 tuh Bapak. 6 bos. Tatap sukuling belum? Udah. Pindah kerja. Strike nih bos. Ikan putih nih bos. Putih nih bos, penting kali. Dapat lagi Tata? Bisa tempat di mana? Sana mah. Saya ada bikin. Dapat tuh bos ikan putih. Ikan apa tuh Bapak? Kopina. Gila. Dapat nih bos ikan putih. Bapak dapat mau dapat ikan. Patut lah. Dapat nih. Ikan putih. Itu batu Bapak. Tapi dapat ikan putih. Dapat banyak nih bos. Dapat banyak. Tuh dapat 7. Pertama kali. Ini ular. Pindah kak. Ikan putih nih bos. Di sebelah. Ada tadi. Yuk. Ada di. Mama butuh. Apa langkah? Fokus di Tifa bos. Buang ular. Kenapa lo kuning nih? Ma, tarik mau tuh. Ma, tarik mau punah tuh. Ma, tarik mau punah tuh. Siapa tarik? Lepas Nona. Sabaran batu alu amit aja. Dapat nih bos. Ma, Papa, Bro, bos. Papa sama Cin sama. Dapat dia bos. Ya Papa. Papa sama sabun macin nih Papa. Ma, mancing mau sabun lagi.
Bapak, saya mancing, saya pun. Bapak, saya panen habis. Ma, ma, Bapak, antes saya punya tayo mancing udah. Bapak, antes saya punya tayo mancing udah. Bapak, saya mancing udah. Bapak, Bapak, tak saya punya udah. Tak saya punya udah. Bapak, tak saya punya udah. Tak saya punya udah. Udah saya punya sini nih. Bapak, tak saya punya sini nih, Bapak. Bapak. Bapak cari, Bapak. Bapak cari. Tarik lagi. Bapak tahu ayah. Dapat ikan. Putih itu ayah. Ayah. Bapak, ikan udah kuning di mana? Itu habis ikan. Ya ada nih.
bebas yang berat itu. Berbunyi kan? Oke. Papa, kaisu. Santai makin. Kaisu papa, mati kan? Papa, kepelukan mati. Satu lagi di sebelah sini. Mana? Yuk, ikan yang kita biasa mancing tuh Bapak. Dapat ulang-ulang kali. Satu yang, Bapak, yang satu. Ikan apa tuh kak? Itu tuh kak. Ulang-ulang sekali kita dapat ini. Ya, terdekat situ, kesambut ke kota. Dapat nih bos. Bapak, mau gimana Bapak? Kita bisa lihat orang, kita buang itu. Bapak dapat jalannya. Ini apa nih? Bukan habis. Benar habis. Yeay, dapat. Dapat Bukan habis. Aku jangan angkat, taruh di luar sini supaya bisa angkat. Satu kecil. Ganteng nih.
adikku mau